Multum surio, cibum comedere volo. Esne tempus prandendi? Est. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de prandio loqui velem. I'd like to talk with you all today about lunch. Hodie vobiscum de prandio loqui velem. Romani plus minusve, more or less, plus minusve panem, carnes frigidas, comits, carnes frigidas, hollera, pisces vel ova, comedere solebant. Romani saepe domi, at home, domi prandebant, prope meridiam, around noontime, prope meridiam, hic in civitatibus foederatis Americanis, et nos plus minusve meridie prandemus. Multi sunt cibi quos comedere solemus, et cibos coctos, cooked foods, cibos coctos, et cibos incoctos comedimus. Equidem, I for my part, I at least, equidem cibos coctos et gallidos comedere malo. I prefer malo. Brandeo plus minusve meridie, quia magister sum. Ut fortasse mem menistis, as you perhaps remember, as you maybe remember, ut fortasse mem menistis non solum apud Lyceum doceo, sed etiam habito, hac de causa, for this reason, hac de causa, brandium sine pretio, without a price, for free, sine pretio datur. Saepe carnem gallinaceam frictam, fried chicken meat, fried chicken, carnem gallinaceam frictam comedo. Non solum hoc, sed etiam acetaria, salad, acetaria comedo. Infine prandii malum rubrum comedo. Domi non prandeo, ut Romani, sed in conclavi scholastico, multi discipuli in meo conclavi scholastico quoque prandent, dum prandemus, multum comedimus, et colloquimur. Bene, iterum totam rem dicam, Calerius, et sine vocabulis Anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de prandio loqui velem. Romani plus minusve panem, carnes frigidas, hollera, pisces vel ova comedere solebant. Romani saepe domi prandebant, prope meridiem. Hic in civitatibus foederatis Americanis, et nos plus minusve meridie prandemus. Multi sunt cibi quos comedere solemus, et cibos coctos, et cibos incoctos comedimus. Equidem cibos coctos et callidos comedere malo. Prandeo plus minusve meridie, quia magister sum. Ut fortasse meministis non solum apud Lyceum doceo, sed etiam habito. Hac de causa, brandium sine pretio datur, saepe carnem gallinaceam frictam comedo, non solum hoc sed etiam acetaria comedo, infine brandii malum rubrum comedo. Domi non prandeo, ut Romani, sed in conclavi scholastico, multi discipuli in meo conclavi scholastico quoque prandent, dum prandemus, multum comedimus et colloquimur. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem, quid vos inter prandium comedere soletes? Nobis scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestera, ergo nobis scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et sane gratias summas agimus patronis nostris apud Patreon. Si placet vobis haec series, ite ad Patreon, sine illis patronis haec series, fieri non posset, would not be possible, fieri non posset. Speramus fore ut hoc episodion vobis placuerit, si placuit hoc episodion, ecce hoc episodion, et multum placebit vobis. Curate ut in proximum aleates et, mementote sodales, Rem Tenete, verba sequentur.